Dokumen penanganan pandemi COVID-19 nang terjadi sejak 2020 hingga 2023 harus terarsipkan dengan baik. Sehingga arsip sangatlah penting karena berkaitan pula dengan kekayaan daerah. Selain itu, terkait jua perjalanan sejarah kemajuan pembangunan kota. Kejadian pandemi nang menggemparkan dunia hingga di kota Seribu Sungai ini akan menjadi sejarah di kemudian hari, maka harus dikumpulkan sebagai arsip daerah berharga wan tersimpan dengan baik. Dokumen penanganan pandemi COVID-19 nang terjadi sejak 2020 hingga 2023 harus terarsipkan dengan baik, sehingga arsip sangatlah penting karena berkaitan pula dengan kekayaan daerah selain terkait perjalanan sejarah kemajuan pembangunan kota. Kejadian pandemi nang menggemparkan dunia hingga di kota Seribu Sungai ini akan menjadi sejarah di kemudian hari. Maka segala dokumen terkait penanganan COVID-19 wan lainnya khususnya di Banjarmasin harus dikumpulkan sebagai arsip daerah berharga wan tersimpan dengan baik. Ini dipadahkan Kepala Dinas Perpustakaan wan Arsip Banjarmasin Ihsan Al-Haq wayah takuni Prima TV usai pembahasan Raperda Penyelenggaraan Kearsipan Banjarmasin bersama anggota Pansus nang dihadiri pula Bagian Hukum Sekretariat Daerah Banjarmasin di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Kamis, 2 Januari 2025. Menurut Ihsan Al-Haq, data pandemi COVID-19 di Banjarmasin, jumlah kasus terkonfirmasi mencapai 23.253 orang. Sebanyak 620 orang meninggal dunia. Sudah menjelaskan bahwa kita banyak hal yang kita lewatkan ya, dalam pengelolaan arsip. Tadi saya juga memberi masukan. Ada satu arsip yang cukup penting itu arsip tentang COVID. Karena COVID tidak tiap tahun, bisa 100 tahun sekali. Nah, sayang kalau arsipnya nanti hilang. Nah, mumpung ini baru ya, jalan 4 tahun kan, artinya mungkin masih banyak arsip yang tersebar di Pemda, di SKBD, SKBD. Nah, harapan kami nanti itu di dalam penyusunan Raperda ini, penyelamatan arsip-arsip termasuk juga arsip COVID, arsip bencana, nah, itu menjadi perhatian. Berarti selama ini, Pak, untuk arsip-arsip itu masih belum terkelola baik, Pak? Ya, belum terkelola baik. Nah, dan arsip itu tidak harus di dinas SKBD. Nah, BUMD juga bisa, nah, di masyarakat juga bisa, di lembaga-lembaga lain, di instansi lain, atau di partai politik juga bisa. Jadi bukan hanya terpola di tempat pian aja misalnya ada seperti Iya, bukan hanya di pemerintah daerah, Iya, maksudnya, iya. Tetapi di semua institusi yang ada di Kota Banjarmasin. Oh, bisa untuk Ketua Pansus Raperda Penyelenggara Kearsipan Banjarmasin Aliansah menyatakan, banyak arsip nang harus dilindungi wan disimpan dengan baik di Banjarmasin, salah satunya tentang COVID-19, yaitu mengumpulkan segala dokumen terkait penanganan hingga lainnya, termasuk korban jiwa. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini memadahkan, Banjarmasin sudah berusia 498 tahun. Proses perjalanan pembangunan di Kota Seribu Sungai ini harus terdokumen dengan baik. Menyimpan data-data, termasuk nanti kan data-data COVID, data-data DPRD, data-data pemerintah kota, yang mana itu sangat penting. Nah, termasuk data-data Kota Banjarmasin ini. Jadi maksudnya perlu tambahan orang ya? Itu nanti setelah itu pasti ada, karena tenaga arsip diperlukan. Nah, selama ini petugas di kearsipan itu kan masih jauh kurang, sekitar 25 kan atau 26 yang PNS-nya, yang tenaganya kan masih kurang. Aliansah berharap melalui Raperda Penyelenggaraan Kearsipan maka dokumen-dokumen berharga di Banjarmasin akan terjaga wan aman karena tersimpan dalam arsip.